fartuch jest tą częścią spadku. Bierz go. A to druga część spadku. Jesteśmy kwita. Idź swoją drogą, szukaj sobie sam chleba. Taka jest ostatnia wola biednego ojca. I Hanna dziedziczy osła. Ja młyn ojcowski, a twą częścią ma być kot i fartuch. Sam wiesz, że młyn dla trzech jest za mały. Najmłodszy musi odejść w świat. Ty jesteś najmłodszy. Nie rozumiesz tego? Wszystkiego dobrego. Żegnaj. Ojciec przewraca się w grobie. Jak widzi, jakie mam siostry. A teraz stoję przed ojcowskim domem. Jestem zupełnie sam. Muszę iść w świat. Stoję tu teraz całkiem samotny. Świat jest szeroki. Co mam począć? Nie mam nic, z czego mógłbym żyć. Nie mam łóżka, ani domu, ani chleba. Wolałbym umrzeć. Tam ktoś jest? Czy nie jestem sam? Ten kot naprawdę za mną przybiegł. Ze złości można sobie włosy powyrywać. Dlaczego diabli nie wezmą tego kota? Dlaczego pan taki zły? Czy coś ukradłem? Cóż mogę poradzić na to, że jestem kotem? Ty jesteś mym panem. Gdzie mam się podziać? Idź do młyna! Tam są myszy. Ja niestety nie mam ci zdać jeść. Sam nie mam nic, a muszę jakoś żyć. Tam, gdzie jest młyn, jest może i chleb. Czworo oczu widzi więcej niż dwoje. Mogę ci się przydać. Pozwól mi iść ze sobą. Ty? I pomoc? Czy to kto słyszał? Nawet twoja skórka nie jest warta zachodu. Inaczej, może mógłbym iść na targ i sprzedać cię za kawałek chleba. Ach, zresztą chodź. Obaj jesteśmy ubodzy. Jak się idzie razem, to się robi cieplej. Gdybym miał parę pięknych butów, wiedziałbym, co zrobić dla ciebie. Gdybym nie był taki smutny, to bym się śmiał. Może mógłbym z ciebie zrobić pana. Nabijasz mi głowę marzeniami, a nie wiem, co mam jeść. Głupi kocie, niestety ty masz rację. Obu nam powodzi się bardzo źle, ale pan zostaje panem, a sługa zawsze sługą. To stwierdzenie mi nie odpowiada, bo jest złe. Siedzisz tu i narzekasz, a dzień przychodzi. Tak, gdybym ja mógł chodzić butem jak człowiek. Co ty tam wyprawiasz? Potrafisz chodzić? Do pańskich usług, jak pan widzi. A może umiesz też grać na flecie? Tańczyć? Grać na skrzypce? Czego serdecznie zechcę, musi się udać. Daj fartuch i zaufaj mi. Jestem teraz twym przyjacielem i ślubuję ci wierność. Za chwileczkę będę tu z powrotem, a ty poczekaj tutaj. Wtedy się zdziwisz. Przyrzekam ci to. Frydz, drogi!
Wybacz, najjaśniejszy panie. Postaram się go przepędzić. Co? Jak widzę, różności, które zdarzają się w moim państwie, czy nie zarządziłem spokoju i bezpieczeństwa, ty też możesz się zakatarzyć. Czy hrabiemu skradziono nawet koszulę? Tak, jest, księżniczko. Najładniejszą koszulę. Prawie jeszcze nową. Biedny goły hrabia. Nowe życie. Trzeba natychmiast dać mu ubranie. Trzeba go ubrać. To niezła rada. Tak rozkazuję. Szybko. Zaraz idź i przynieś mu koszulę. Tam w kufrze jest tego dość. Pospiesz się, bo pan hrabia marznie. I król za wiele czasu traci na to. Powiedz mi, hrabio, jak się hrabia zrobi? Nie sądzę, pani, byś hrabiego znała. Jak jego imię? Jego tytuł? Urząd? Jesteśmy, panie, z dalekiego kraju. Hrabia stąd. Lecz z pewnych powodów tego hrabiego trudno jest tam zastąpić. Świat daleki, wsiądzę do objeżdża. Hrabia jest młody, niespokojna dusza. Że świat objeżdża? Chętnie o tym słyszę. Też chętnie jeżdżę daleko i blisko. Więc to twój hrabia. Hrabia skądkolwiek. Jakże się cieszę z jego ocalenia. Ojcze, bardzo proszę, weźmy go ze sobą. Królu, bardzo pięknie proszę. Ten hrabia bardzo się przyjemnie. Potworem jest ten, kto mu nie współczuje. Chusteczka, hrabia. Czuję się jak we śnie. Hrabia skądkolwiek z jabłonnego drzewa. Skoronki, chusteczka, pachnie tak jak pani. Dzięki, księżniczko, oto wasza chusteczka. Weźcie ją ze sobą. Nie oddam jej nigdy.